Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ na g'uˇ awˬ hk'e awˉ lawˉ beuˇ bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ tuˬ ve hpu htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ hui shu mvuhˇ miˬ k'ai yoˬ k'oˆ law k'o, shaꞈ k'aw hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve awˬ lawn, mvuhˇ miˬ hpanˍ tuˬ ve lehˬ maꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve awˬ lawn, mvuhˇ miˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve awˬ lawn, kanˉ te caˇ g'a-oˬ k'oˆ ve a hkaw-anˬ htaꞈ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, သင်တန်း teˇ hpaˍ g'a taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'e hpawˇ peuˬ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ ve venˇ nehˬ kanˉ te caˇ paˍ hui htaꞈ ga piˇ ve shaˉ naˉ, awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve ဗဟိုဌာန MRC, maˇ heˆ k'o awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ law k'o အလုပ်သမားသမဂ္ဂ lo k'ai leh hk'e, nawˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ na hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui shu mvuhˇ miˬ lo k'ai yoˬ k'oˆ law k'o, hpu hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve htaꞈ na nyi tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ naˉ neˬ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui kanˉ te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ ve, peuˬ ve k'o nawˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ taˍ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a piˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve hpu hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve awˬ lawn, awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw nawˬ hui kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ ve naˉ neˬ le. Dawˇ law taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, nawˬ hui awˬ hk'e kanˉ maˇ g'a te-o. Nawˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo g'a k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ hpu hk'aˬ ma g'a k'awꞈ piˇ ve, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ neˬ le, hk'a dehꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cehˬ daꞈ sheˍ leh hk'e, nawˬ hui g'a piˇ kuiˬ g'a piˇ cawˇ ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ k'oˆ daꞈ sheˍ leh, gu faˍ taˍ cawˇ ve awˬ lawn awˬ taˇ ehˉ htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ k'oˆ maˍ ve awˬ lawn awˬ taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na g'a ve law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ leh hk'e na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui na nyi hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ chi ve အစီအစဉ် htaꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Lahu Media Ministry awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Shawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.